Timang binti Tadda dan bisa menjalankan ibadah haji. Kemudian juga kita doakan mudahan selamat orang yang berhaji, haji mabrur dan selamat di tujuan sampai pulang. Ngarannya juga Hasim bin Tahir bin Jumaat wa Asnah binti Boos bin Anjan, dan juga diberi keselamatan kesehatan buat orang tuanya, dimurahkan rezeki, dilanjutkan segala urusan. Dan kita doakan juga guru kita, ada ngarannya Guru Sahrul. Guru Sahrul ini sedang berada di rumah sakit umum dalam keadaan garing tarabah di rumah sakit. Mudah-mudahan nang garing-garing sehat barataan, dan nang meninggal keluarga kita dapat berkat dari Allah di dalam kuburnya, dan nang tolak haji mudah-mudahan selamat sabarataan dan pulang sampai di tujuan, sampai ke rumah masing-masing dengan membawa titel haji yang mabrur. Dan nang ulang tahun juga di sini ada Siti Khalifatun Nisa Awaliyah, mudah-mudahan juga menjadi umur yang berberkat, menjadi orang soleh dan anak kita semua bibarakati suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Juga kita doakan mudah-mudahan Habib Sadik Sahel lancar ke sini juga, mudah-mudahan urusan sini lancar dan selamat daripada selamat daripada bala dunia dan akhirat dan kita semua bibarakati suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Juga pengumuman insyaallah malam Senin dihadap ini, malam Senin akan datang insyaallah dihadiri oleh Habib Ahmad Al-Habsyi yang rancak bawa ceramah di TV dan diundang orang. Habib Ahmad Al-Habsyi insyaallah sidin hendak datang malam Senin ke sini. Jadi mudah-mudahan selajur ada yang dibenderakan nang masalah akwa tuh nang ajwa tuh nah itu kena itu aja yang disampaikan untuk pengumuman. Mudah-mudahan kita semua selamat. Juga ulun bapadah lampir beratan siapa yang ingin melaksanakan korban, baik korban sapi atau korban perasaan, mohon siapa yang hendak nukar sapi di majelis kita ini ada bajual sapi. Jadi siapa yang hendak harganya yang kayak orang juga bisa turun sedikit sampai ke ketiak. Nah, jadi hubungi aja lawan orang-orang itu, ada tulisannya di apa ngaran tuh running text itu nada. Mudah-mudahan ada barokahnya ya kan. Nah, itu aja yang disampaikan dulu. Kemudian daripada itu kita menyambung mujakarah kita yang telah lewat masalah sembahyang. Alhamdulillah wa syukur alhamdulillah, kita patihakan kepada Nabi Muhammad dan kepada orang-orang yang alim, aulia dan khusahibul kitab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih banyak kepada para habaib yang telah datang di wadah kita, khususan ayahanda kita Habib Muhdar Al-Attas. Doa mudah-mudahan sidin sehat walafiat dan kabul segala, dan habib-habib yang lainnya dan guru-guru kita semua. Dan mudah-mudahan hajat kita semua kabul berataan, baik yang menyumbang, baik yang hadir, baik yang memeriahkan ini majlis, yang cinta kepada Nabi. Mudah-mudahan hajat Allah Ta'ala kabulkan berataan, hajat dunia dan hajat akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu sambungannya
Kemudian yang ketujuh sunat hayat. Sunat hayat. Ini boleh kita boleh kada baju kita. Yaitu membaca tasbih waktu rukuk dan sujud. Jadi waktu membaca tasbih di waktu rukuk dan di waktu sujud itu hukumnya sunnat. Jadi bacaannya amun inya di rukuk subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Subhana rabbiyal azim. Kalau inya di waktu sujud bacaannya subhana rabbiyal a'la. Kenapa jadi bacaannya nangka itu ittiba' bin nabi? Karena umpat nabi. Jadi kita tuh gawian ibadat tuh menurut nabi. Sebab orang yang menurut nabi itu nilainya tinggi di hadrat Allah. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam kitab sidin itu Al-Quranul Karim, ujar Allah, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan olehmu wahai kekasihku Muhammad. Lalu dia menyampaikan pesan Tuhan, in kuntum tuhibbunallah, jika kalian kata Nabi ingin dicintai Allah, fattabi'uni, umpati aku, ujar Nabi. Berarti orang diumpati hebat apa kada? Orang yang diumpati hebat apa kada? Nang menyuruh mengumpati bukan presiden, bukan raja, tetapi Allah subhanahu. Allah nang menyuruh kita supaya mengumpat Nabi. Hebat kada orangnya itu? Hebat. Nabi kita tuh hebat karena Tuhan yang menyuruh mengumpati. Munnya orang kada hebat, apa kita kata mengumpati? Berarti nang disuruh Tuhan tuh orang Nah disinilah perbedaan antara kita lawan Nabi Muhammad. Kada ada apa-apaannya antara langit lawan sumur. Langit lawan, kan di bawah bumi itu ada betabuk tuh sumur orangnya. Kada apa-apaannya. Jadi janganlah kita menyebut Nabi Muhammad sama seperti kita, karena Allah sendiri yang membedakan antara kita lawan Nabi Muhammad. Ada lagi ayat, ujar Tuhan, ana basyarum mitlukum yuha. Nabi berucap, aku manusia seumpama kamu, tetapi ayat jangan dipotong-potong. Yuha ilayya. Nabi Muhammad itu orangnya yang dapat wahyu. Kita dapat apa? Kalau Rasulullah dapat wahyu, kita dapat apa? Nah, jangankan Nabi Muhammad, dia kalau gaji ketua kantor, kepala kantor lawan kepala haruan lain tuh. Lain. Anak buah lawan bos sama lah gajinya. Dibedakan, apalagi Habibuna Muhammad. Nah di sini kita mencintai Nabi, mengagungkan Nabi. Makanya kita Ahlus Sunnah wal Jamaah ini mengagungkan Rasulullah, mencintai Nabi Muhammad, membesarkan Nabi Muhammad. Sampai sembahyang kita disuruh membesarkan Nabi. Mengikut Nabi itu membesarkan Nabi. Kita mengikut Nabi artinya membesarkan Nabi. Nang tujuan kita membuat Nabi supaya kita sampai kepada Allah. Makanya Nabi itu kabal. Bahasa Inggris kabel. Kalau bahasa Banjar kabal. Tali hubungan menghubungkan kita lawan Tuhan. Kita berhubungan lawan Tuhan pasti lewat Sayyidina Muhammad. Makanya atihil wasilata wal fadilah, itu wasilatul uzma Sayyidina Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu ibtagu ilaihil wasilah, disuruh bawa wasilah. Wasilah yang paling besar, yang paling gede adalah Sayyidina Muhammad. Nah itu kita supaya dapat barokah. Hidup ini mencari berkah.
Apa arti berkah? Al barakatu ziyadatul khair al ilahi. Berkah itu adalah bertambah-tambah kebaikan Tuhan lawan kita, itu ngarannya berkah. Sedangkan sumber berkah adalah di dalam diri Nabi Muhammad. Dalam diri Nabi Muhammad terkumpul barakah barataan, barakatul uzma. Nang kita tahu lawan Tuhan karena berkat Rasulullah. Nang karena kita tahu lawan hukum karena berkat Rasulullah. Nang jadi kita tenang pikiran, ada rezeki, ada dunia, ada alam, ada akhirat, itu karena berkat Rasulullah. Oleh karena itu kita rame-rame membesarkan Nabi Muhammad. Walaupun apa kata dunia jangan diherani, karena mereka-mereka yang tidak mau membesarkan Rasulullah itu inya itu bunyi kute dipaham, kada paham, munnya kada paham. Nah kayak kita orang yang paham nih, bendera kita hormati, itu orang paham. Kita paham nih, kada menyembah bendera apa? Mana ada orang apa ngaranya itu orang nomor bendera itu menyembah bendera. Buktinya orang menyembah Allah. Kenapa kita jadi menghadap ke Ka'bah? Padahal Ka'bah itu benda juga, bendera itu benda juga, orang wali itu benda juga. Kenapa jadi kita menghadap Ka'bah? Memang dada kita menghadap Ka'bah, namun hati kita menghadap kepada orang yang menciptakan Ka'bah. Ujar Allah, "Falyabudu rabb hadzal bait." Sembah orang yang menciptakan itu Baitullah. Tapi kenapa jadi kita menghadap Ka'bah? Ini supaya sama hadapnya. Sebab kamunya kada sama, ada nang ke hulu, ada nang ke hilir, terumpak kan sembayangan nang itu nang bagus nah. Jadi kalau kita menghadap menghormat bendera, kada apa-apa itu menghormat bendera, kita menghormat aja. Hati kita kada ke bendera, hati kita kepada Allah yang menciptakan bendera. Nah itulah Indonesia. Nah merah putih, kalau merah kuning hijau di langit yang biru. Pelukismu agung tiada terke, pelangi-pelangi ciptaan. Itu lagu pelangi. Nah itu kita lawan. Nah kita ini kita tahu kita ini nang syirik mengerti bahari, ini nang bid'ah tahu aja kita, ini nang kada boleh. Makanya jakanya kada mutlak menghormati semuaan kada boleh. Kenapa Allah Ta'ala menyuruh lawan malaikat sujud kepada Nabi Adam? Padahal Nabi Adam itu lain Tuhan, makhluk. Bahkan Tuhan Nabi Adam pada malaikat. Salah. Bahkan Tuhan malaikat pada Nabi Adam. Kenapa Tuhan menyuruh malaikat jadi menghadap bersujud kepada Nabi Adam? Itu bukan menyuruh menyembah, tetapi makna menghadap di sujud di situ maknanya menghormat kepada Nabi Adam. Tapi di antara malaikat ada yang mengaras Tuhan. Siapa di antara makhluk itu? Yaitu illa iblis yang kada mau menghormat Nabi Adam. Kenapa uji iblis? Pertama, iblis sombong. Iblis berkata, lebih bagus saya daripada Adam, saya daripada api, dan Adam daripada tanah. Inilah sombongnya iblis. Di satu cerita dikatakan lagi, iblis mengatakan, saya ya Allah tidak mau sujud kecuali engkau. Buat apa sujud kepada makhluk? Saya sujud kepada engkau. Inilah sombongnya iblis. Kalau malaikat sujud lawan Nabi Adam dengan makna sujud itu menghormat, apalagi kita umat Nabi Muhammad wajib sujud lawan Nabi Muhammad. Maknanya wajib hormat. Kalau bendera kita hormati, Rasulullah lebih kita hormati. Ya kalau bendera merah putih kita bawa, yang seperti Imam Sirin tadi kita bawa dengan bermacam-macam adat istiadat yang bagus, aturan, apalagi Al-Quranul Karim kita angkat, kita baudu memegang atau menjapainya. Jamaah Jumat yang berbahagia,
Iya kan? Kita ini main akal tapi sesuai dengan Quran. Makanya iblis ketika tidak mau sujud kepada Nabi Adam, maka Allah menyatakan aba wastakbara wa kana minal kafirin. Orang yang tidak mau menerima yang benar seperti iblis itu, kada mau menerima yang benar dan sombong ia, wastakbara, aba kada mau mentaati Tuhan, wa kana minal kafirin. Iblis digolongkan Tuhan orang kafir. Ujar guru sekumpul orang sombong itu minal kafirin, sombong. Wala tamshi fil ardi marahan, ikam jangan berjalan di permukaan bumi dalam keadaan sombong, apalagi wani lawan orang tuha. Lawan orang siapa yang paling tuha? Habibuna Muhammad. Nah itu, jadi kita lawan Nabi, kita baik-baik lawan Nabi supaya jangan hidup katulahan. Dalam bahasa Indonesia kualat lawan Nabi. Kalau kualat dua Nabi ngeri pian, ngeri orang kualat lawan Rasulullah ini ngeri. Biarnya sembahyang hitam dahinya, kada lagi hilang takuyak, bahasa Inggris takuyak. Sembahyang ada ampe nah 2000 semalaman sembahyang sampai takuyak dahi, kada lagi amun dua tuh masih sedikit takuyak hidung takuyak juga butuh takuyak juga. Tapi kualat lawan Rasulullah ada tulisannya, ada hitungannya sekian, amal sekian. Setelah meninggal dunia dilihat buku tabungan akhirat sekalinya kosong. Kenapa? Antahbatu a'malukum wa antum la tash'urun. Hilang amalnya gara-gara kualat dua Nabi, menganggap Nabi biasa. Dan wa antahbatu a'malukum, dihapus amalnya, wa antum ya Tuhan la tash'urun. Ikam nang kaya itu ya Tuhan kada merasa hilang amal ikam itu gara-gara katulahan kualat lawan Nabi Muhammad. Gampangan orang katulahan nih ngalih dibawai berdebat ngalih juga, kada mau menang kada mau kalah, menang terus. Dalam bahasa Perancis pangarasan, keras kepala, kada mau menerima nang bujur. Di Padang itu maunya kada mau bujur, kada mau. Wah gawat kita. Maka orang yang sombong nih jalan di permukaan bumi itu nya kada mau. Amun coba lihat orang tasawuf baharilah, orang yang tawadhu merendahkan diri, nya kada bisa apa-apa lawan Tuhan aja, ampunya berkat Nabi. Nya kalau duduk nya berjalan, nah mau berjalan latih orang-orang. Makanya habib-habib nang guru-guru nang wali-wali pun berjalan nah mun berjalan lah. Mun berjalan tuh nah latih ilmu. Nah ya kan nyaman sedikit. Coba mun nang sombong. Orang sombong nih bapak dah. Orang sombong nih pindah cakah. Tahu lah. Pindah cakah, pindah pak iyanya. Dikirain bawa kitab sekalinya laptop. Orang di hari itu orang membawa kitab dia dibakul wali katum bahari dibakul kitab, orang wali-wali di kitab baharinya kitab. Nah kitabnya bersanad pulang sampai ke Nabi, dan pintar membaca kitab pulang, tahu silsilahnya pulang, kau membedakan ini bujur-bujur alim, ini laptop ditakunin baca Fatihah aja kada urus. Bila orang matakun di Google dibuka, mungkin amunnya laptopnya rusak, hilang ilmunya. Apa jarang hukumnya nih ini? Hadang lu buka YouTube on Google, HP-nya tak hampas. Kalau bingung sama orang sembahyang Jumat,
daripada pintarnya sembahyang Jumat bahari ada kisah orang sembahyang Jumat pajenanang sembahyang Jumat itu nya kepintaran pikiran canggih pikiran itu canggih itu aja cangkal buteng ngalih ditagih canggih bipai canggihnya kayak apa canggihnya kalau sembahyang Jumat itu indah Syafi'i 40 ikong jamaahnya ya kalau ma'a imamihi basarta imamnya sembahyang aja sidin pintar jadi aku sembahyang Jumat kadosa kan aku di masjid aku cukup menghadapi radio bahari beradio guru Jamal jadi sembahyang tuh menghadap radio nah jadi sembahyang seorang lagi di rumah tuh bahari kan beradio wah ini masih ada beradio radio nang anu tuh nang selpor bahari nang Toshiba TBC macam-macam itu TB nah diandak radio guru nang nah diandak radio jadi mati lampu Pak Ajun hilang imam ada lagi nang lucu nah radio dibawa kawan kayak itu nah hatta sembahyang radio dibawa kawan paksa miringi kawan nah aja ini akibat apa? Akibat bungol kada belajar ilmu. Nah, jadi jangan belajar lawan orang yang bungol. Jadi bungol juga kita. Jangan belajar lawan orang yang arti bungol itu bahasa kasar, bahasa harusnya lawan orang yang kada tahu. Kita umpat belajar betakon wadah orang aja gini. Di mana di sini dah jalan biawan. Betakon orang kada tahu, artinya bungol itu kada tahu. Di situ aja empatnya terus sekali sampai ke pasar pagi. Ya kalau hendak pernikahan mencari penghulu, bapak dah tahu bingung ke penghulu. Dibawanya sekalinya kan ke rumah sakit. Paksa dokter menikahkan. Nah, fas'alu ahla dzikri in kuntum nah batakon lawan orang yang tahu nang bujur ahlu sunnah wal jamaah jangan nang potongannya aja ini kan semua orang yang hafal Quran juga nang tahu di nahu sorob ya kalau guru Jamal kada semua orang nang anu juga iya dan orang nang membelajar Quran orang nang fasih nya ada juga yang guru-guru tuh tapi kan pasti bacaannya ada juga guru mau membaca kitab wah oke lah tapi yang beri surat juga ya kada dapat juga ajan aja kita Allahu Akbar Allah ada juga yang kayak itu Allahu Akbar Allah kepada kiai juga ada juga yang kayak itu hayya ala sholah itu jangan dianwak ada juga kayak itu ay ulun ini kan hari-hari mendengar orang yang di TV itu nah tapi TV yang rusak bang lah ada orang hayya ala sholah ada ini kada Amitabha jadi betakon lawan ahlinya batakon lawan ahlinya kada kawan pas alu ahla dzikri in kuntum nah mun kada betakon ngalih urusannya ada bisa mesti betakon jadi hati-hati juga menyekolahkan anak kalau pina tak sekolahkan anak nang 2 minggu jadi orang alim ajutan ngarannya pesantren kilat. Wah ini hati-hati ada ngarannya pesantren kilat. Sedikit lagi pesantren guntur. Ya. Mengaji dua minggu bisa menguasai kitab. Wah mengaramput hati-hati juga weh ini. Oh pina asik pembelajaran. Jadi alim sudah akhirnya mengalahkan orang nang hebat-hebat nang bahari hati-hati juga itu jadi perlu menyekolahkan anak dilihati anak kita di mana inya sekolah kalau pilih kita berbahaya begitu kita menyekolahkan inya haro pahamnya salah-salah lawan kita bakal lahir di rumah tangga
anak kon abah kada sepaham nang abah katuju kawin weikong nang anak udah kon kan bekalah hirinya iya kalau ngaleh urusannya atau nang anak katuju nang abah katuju bila malam Jumat la ilaha illallah la ilaha illallah bila malam Jumat katuju nang anak nang abah nang anaknya tuh salah sekolah timbul bah kada boleh bae kayak itu aja nah bakalah mbak apa nang boleh bawa orkesan kah nah itu jamaah Jumat yang berbahagia mana kacamata orang hilang jadi mau umpat Nabi Muhammad mau umpat Nabi Muhammad kita umpati Nabi Muhammad dah asik mau umpati Nabi jar guru sekumpul waktu kita mau umpat Nabi Muhammad itu mengikuti Nabi kita kadang sarasa-rasa nang di awak kita nih Nabi nih itu nang sembahyang lalu ibadat tuh yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum Tuhan sayang dosa diampuni tak angkat hijab apa arti angkat hijab perlu hijab tak angkat hijab itu melihat lawan kebesaran Allah yang kebesaran Allah itu bernama Sayyiduna Muhammad barataan berkat Nabi semua mencongkong barataan ya Allah kemudian lagi yang ke-8 mengata sami Allahu liman hamidah sami Allahu liman hamidah ketika bangkit rukuk sami Allahu liman hamidah atau sunat hukumnya munya kada membaca jangan dikarasi kada dapat pahala cuma rugi penghitungannya menambahi pahala kenapa karena Nabi nang menggawi akan yang seperti demikian itu jadi kita ini hakikatnya menggawi ampun Nabi kita umpat di Nabi panakan diri kita di dalam pekerjaan itu hilangkan diri kita nang nampak bakar jadi awak kita adalah Sayyiduna Muhammad nuruh. Yang ke-9 memberi salam yang kedua. Nah, yang memberi salam yang kedua tuh hukumnya sunat. Nang pertama hukumnya jadi assalamualaikum. Katalah assalamualaikum warahmatullah wajib. Inggan mana wajibnya? Inggan assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah. Hanya ke kanan. Tuh sunat tuh memaling tuh. Assalamualaikum warahmatullah wajibnya inggan assalamualaikum menyambat warahmatullah hukumnya nah assalamualaikum warahmatullah tetapi kada disunatkan membaca menyambat menyambung dengan wabarakatuh kalau assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh kada disunatakan nang itu kecuali sembayang mayit jenazah. Jadi assalamualaikum warahmatullah. Umpamanya assalamualaikum saja. Habis wajibnya cuma sunat warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Adapun salam yang kedua hukumnya sunat. Assalamualaikum warahmatullah. Yang kedua itu umpamanya sekali aja panggil. Assalamualaikum warahmatullah. Cukup sudah. Kada lagi yang kedua. Kada bapak. Cuma kada dapat pahala sun. Tetapi kalau pas pian assalamualaikum warahmatullah lalu takan itu sengaja atau kada assalamualaikum warahmatullah ujar ditekan itu. Nah haram menyambung salam yang kedua. Assalamualaikum warahmatullah. Kantut haram itu yang kedua. Jadi kalau sudah berkantut imbas salam pertama tak kantut kada usah lagi menyambung salam yang kedua. Dan kalau memberi salam itu alif lamnya hidup akan wajib hukumnya. Assalam jangan as itu dalam hati. Assalamualaikum asnya assalamualaikum asy dalam kada boleh jadi assalam jangan dua asnawi jangan dua. Kenapa? Karena mutabaah lawan Nabi Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, assalamualaikum warahmatullahi. Kalau sendiri baris assalamualaikum warahmatullahi kepanjangan. Membayang mangit palingnya Allahu Akbar. Assalamualaikum keempat kan. Allahu Akbar sampai keempat kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi jangan di belakang nggih Pak Le. Nah. Itu assalamualaikum warahmatullahi. Itu kalau memberi salam jangan dipanjanginya. Kalau assalamualaikum warahmatullahi jangan terlalu panjang. Kada ada mat di situ, kada ada mat panjang kada ada. Buka. Wah ini kan banyak macam-macam kita dengar. Nah, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ikaman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan warahmatullahi wabarakatuh. Mandi Allahnya di kortingnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya kalau bujur-bujur assalam, jangan assalam. Ada juga di kampung mana itu assalamualaikum. Nah kan amunnya pastor kalau kau mengatakan oh Rasulullah apa kayak ini hilang kita di dalam panah kita hilang. Oh ini artinya berkat Rasulullah. Sudah kita panakan di dalam Rasulullah, gawian Rasulullah, insya Allah kita akan terbuka disampaikan Tuhan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang mengenal Allah dengan sempurna, yang sebenar-benar mengenal itu adalah Habibuna Muhammad. Adapun tubuh yang kasar ini tidak bisa mengenal Allah kecuali dengan sebab perantaraan Nur Sayyidina Muhammad. Jelas kalau ini nang sembahyang ya kalau nah sembahyang ada kalau garak dan diam Allah Akbar barakah. Ini sudah menurut Nabi ini dalamnya pulang dasar nur sidin juga. Oma Allah Akbar nang mau ucap ini ada sirnya. Kalau nyamannya semua ingatkan Rasulullah Allah Akbar. Ingat Nabi bila ingat tuh ada lain tuh sidin tuh gawiannya. Kita guru Rasulullah apa? Nur yang berlaku Allah nama lakukan itu nur. Nah, ya Allah ingat Nabi kita. Mata kita ini mata kita ini dua kalau mata kita dua pangkat berapa? Satu. Ini ngarnya Wiro Sableng. Wiro Sableng 2 1 2. Kamu lain tes lain nih 2 1 2. Mata 2 penglihat 1. Hidung 2 penciuman 1. Telinga 2 pendengaran. Ayo butuh bang. Nah, satu nang 2 kada boleh umpat. Bila nang umpat nang 2 bikin player tuh rapid ini. Inilah kebesaran butuh. Bujur urat tapi urat hidup. Jemaah sekali berbahagia. Butuh itu kepanjangannya bujur urat tapi urat mati jam kunci rupanya. Nah itu mengingatkan tadi ya, melihat ada kalau melihat di mata ada kalau ada dalam mata nang melihat itu bukan mata tapi ada nur ada cahaya di mata kita nang cahaya itu bukan maksud cahaya ini tapi ada nur ada penglihat lalu kita kombinan duit merah kuning hijau jangan bibinya tuh kelihatan ada nahabang nah hijau ada nah susugana macam-macam ini karena ada nur tadi. Kalau pian kada percaya bahwasanya nang kita tahu abang hijau, merah kuning itu karena ada warna, karena ada cahaya. Bujur Pak ada. Mati ilam berarti mati pasti kada lagi dengan abang hijau, hirang berarti. Gigi rumput hirang juga. Mintuhal balik palak kita nah karena mati lampu tunjul kepala siden. Kada tahu, dikira kan orangnya. Hei, mintuha, kenapa kamu tunjuk saya? Nah, kan. Tapi dihidupi lampu timbul. Oh, ini mintuha. Ini minantu.
ini anak, ini bini, nang memberitahu tuh, mengisyaratkan tuh lampu itu baru lampu zahir, lampu batin, nang di situ melihatkan ini ada cahaya, nang memadakan cahaya nang itu, cahaya yang dalam nurun ala Allahumma sholli ala Muhammad. Oke. Rami hidup, muncul bekawa dua nabi, rami kada. Rami hidup kalau sudah asik dua nabi, rami hidup. Ada merasa lagi, wah ada merasa lagi, nang susunyi senyap sedih, gembira terus, sakit terus. Aku bertakun lah. Ujar guru ada rasa, kapan rasa? Kenapa jadi merasa? Kenapa? Nur neng itu namun rasa. Merasa masa makan minum merasa ya. Nah, apa hakikat rasa? Allahumma sholli ala Allah. Kenapa jar kayak ini? Begaru gata. Allahumma sholli ala. Salamannya Allahumma sholli Muhammad aja nih. Mun masih merasa aja Allahumma sholli ala. Allahumma sholli ala Muhammad jadi gampang. Iyalah. Merasa. Sarasa, sarasi. Rahasia. Iyalah. Bujur aku nak, sarasa, mana orang bahari. Ada 4 kerja, mada, madi, mani, manikam. Jat sifat asma afal. Ada lagi nang tu apa air, api, angin, tanah. La ilaha illa Allah 4. Nih, Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Ayo, apalagi sambatnya lagi. Bini 1, bini 2, bini 4. Terhimpun di dalam kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terhimpun lagi dalam wujud Sayyidina Muhammad. Hebatnya Nabi kita Muhammad. Nah, itu jadi sampaikan dulu. Sambungannya kena pulang. Jadi memberi salamnya hukumnya, yang kedua sunat dan memaling-malingkan tuh hukumnya sunat. Anda kada memalingkan Bapak juga. Nah, itu. Dan yang ke-10 sudah selesai. Kena kita sambung akan datang. Nah, itu. Kenapa pusing kepala ya kalau. Nah itu ya, nang mudah-mudahan kita berbarakah barataan. Mudahan hati kita diandaki Allah cinta lawan Nabi Muhammad. Rogi kita kada cinta dua Nabi, maka Nabi memadahkan man ahabbani kana ma'ifil. Siapa nang cinta lawan aku hang surga. Tapi Habib Ali Sahib Maulid kada kepingin lawan surga. Sigin kepingin lawan orang siapa nang penghuni surga yang gara-gara surga adanya surga gara-gara orang itu. Lalu Habib Ali berucap fi jannatin masyaqani fi wasfiha illa likau lil hibbi fiha khayyama illa likau lil hibbi fiha khayyama. Aku
aku di sini kada mengharapkan rinduku surga itu bukan karena nikmat surga itu yang hebat. Yang dikatakan mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi, bukan itu. Tetapi aku kata beliau jadi mengen surga. Kenapa? Karena di surga itu ada Sayyiduna Muhammad. Nang tanpa Nabi Muhammad surga tidak diciptakan Allah, bahkan alam semesta. Laulaka lama akhlaq. Berkat Sayyiduna Muhammad, berkat Nabi Muhammad. Nah itu. Jadi kita mudah-mudahan kita berkumpul berataan kita di mana-mana majelis dan ahlu sunnah wal jamaah, kita besarkan Rasulullah, kita besarkan amalan Rasulullah. Sebab ilaha illallah itu amalan Rasulullah. Yasin dan tahlil dan Quran itu amalan Rasulullah. Jadi kita mau umpati Rasulullah, insya Allah kita berberkat dunia wal akhirah. Itu jadi sampaikan. Kalau ada kasar mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab, minta min ridha. Mudahan panjang umur berataan, qabul hajat. Wallahu a'lam bishawab, minta min ridha. Akhirul kalam. Ampun maaf itu. Ala hadin niat al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa iyyaka nasta'in. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij 'alal muslimin, ya يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين على سيدنا محمد وآل محمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم أكرم هذه الأمة المحمدية بجميع عوائدك في الدنيا إكراما لمن جعلتها من أمته صلى الله عليه وسلم. يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على سنة وجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا ونعم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر أعمارنا في الدعاء والسياسة وقلوبنا، وثبت واستر عيوبنا اللهم وباطنا، واقض من حاجة. اجعل أولادنا وذريتنا وجه حاضر يا الله نعوذ برحمتك يا أرحم الراحمين. وأدخلنا ولينا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا حاضر يا الله الجنة الفردوس بغير حساب، ببركة نور حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. لا تفرق بيننا وبين حبيبنا محمد في الدنيا وفي سكرات الموت في القيام برحمتك يا أرحم الراحمين. الله ببركة الشيخ مربي الغني يا الله أن تقضي حاجتنا. الله ببركة الشيخ قنبل أن تقضي حاجاتنا. الله ببركة الشيخ قنبل ببركة حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة قنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من شر عاقب الخاتمة بجاه رسول الله ببركة رسول الله ببركة مدد رسول الله. يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله. اللهم بارك لنا ببركة رسول الله بارك لنا ببركة رسول الله وبطن الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب عليك التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. أشهد أن لا إله إلا الله.